မျိုးသားကတော့ကြုံရကြမှာညီမကလည်းဒုတိယကိုဗစ်လဲကြအလောက်ကလုံးလုံးပိတ်သွားပါ2လ3လရှိပြီပေါ့အလောက်ကမလောက်ရတာအဆင်မပြေဘူးပေါ့ကုန်သွင်းတော့တအားတက်တာလေးစီရဒီကိုဗစ်ကာလမှာနိုင်ငံရေးမတည်မငြိမ်ဖြစ်ကိုကလည်းကျန်းမာရေးမကောင်းတဲ့အခါဆိုတော့ဒီနေရာမှာသေပြီလို့လူတိုင်းကပြောတာခုတည်းကလည်းပတ်စံမရှိတော့Hlaing is one of the poorest peri-urban areas of Yangon. Before the pandemic, this area was suffering from multidimensional vulnerabilities. But massive job losses and other impacts of the crisis really exacerbated these vulnerabilities significantly. It is pretty much in this context that UNDP developed the Urban Resilience Project, focusing on distributing meal and water to the most vulnerable. In doing so, UNDP adopted a for-community by communities approach in reaching scale on the ground. What this meant was really enabling local residents to develop a network of community volunteers who would then be able to support the communities. Myanmar kitchen UNDP နဲ့ပူးပေါင်းပြီးတော့ဗောနော်စီးပွားရေးခက်ခဲတဲ့လူစားဖို့တောက်ဖို့ခက်နေတဲ့မိသားစုတွေဗောနော်တကယ်ဝင်ငွေအခက်ခဲရှိတဲ့မိသားစုတွေကိုအစားတောက်တွေစားဝယ်ပြခဲ့ပါတယ်ဒီရက်ွက်ထဲကရက်မိရက်ဖလို့ပြောရမှာပေါ့အဲ့လူတွေကစရင်ကောက်ပေးတယ်တကယ်ဥမာမိသားစုမှာဝင်ငွေလုံးဝမလုံလောက်တဲ့လူပြီးတော့လို့ရှိရင်အလုံးမရှိတဲ့လူအသက်ကြီးအဖိုးဖွားအမျိုးသမီးတယောက်တည်းနဲ့ကလေးတွေအများကြီးလည်းအဲ့လိုလူမျိုးတွေကျွန်တော်တို့စီစစ်လိုက်တယ်မိသားစုနဲ့ကလေးနဲ့6ကရမီရဖာကအိမ်ပေးတယ်ပေါ့နော်သူတို့အိမ်ရှိပေါ့အဲ့မှာကျမတို့ temporary kitchen လေးလာချပြီးဟင်းချက်တယ်နေ့စဉ်လိုအပ်တဲ့အသီးရွက်တွေစမ်းစီစားတွေကိုပေါ့နော်ဒီလိုင်းသားရထဲမှာရှိတဲ့ဈေးတယ်တွေပေါ့နော်သူတို့စီကနေပြီးတော့အမဝယ်တယ်အဲ့လိုဝယ်တဲ့အခါကျတော့ဒီ UNDP ပေးတဲ့ထောက်ပံ့ပေါ့နော်ဒီ community ကိုလည်းတနည်းအားဖြင့်ထောက်ပံ့ဖြစ်စေပါတယ်အိမ်အောင်စုတစုကိုမနှက်ညစာထမင်းထုတ်ကလေးတွေကိုတစ်ပတ်လုံးလုံးဝေပေးတာပေါ့ပြီးသွားလို့ရှိရင်နောက်တစ်ပတ်ကိုနောက်တစ်နေ့အောင်မှာထပ်ပြီးတော့ဆက်ဝေတယ်ပြီးနောက်တစ်ပတ်ဆက်သွားတာပေါ့နော်တစ်ပတ်လုံးမီးကိုတိတ်ပေါ့တဘောကအဲ့လိုစားစိတ်ပြောက်သွားတဲ့အခါမှာတချို့ကျတော့လည်းမီးလေးကြောင်းတက်ချင်တာတို့တချို့ကျတော့လည်းစီကန်းလေးပြချင်တာတို့အိမ်လာကပြီးချင်တာတို့အဲ့လိုမျိုးလေးစုမိတဲ့ဟာမျိုးကိုမှတားကတ်ထားတယ်ကိုလုံးတဲ့လုံအားကလေးက9000ရလာလဲ9000 6000ရလာလဲ6000အပိုးဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကိုဆေးကူရတယ်အခုကောင်းကောင်းမွန်မွန်လေးဖြစ်သွားတာIn Thar, clean drinking water has always been an issue and residents would always pay for clean drinking water. Because of this economic crunch, they were not being able to afford clean drinking water. So UNDP also at that point stepped in to provide clean drinking water to some of the most needy households. While continuing on the by communities for communities approach in providing clean drinking water to the most vulnerable, UNDP started to initiate a recovery approach by adopting the cash for work model. ရေဝေတဲ့သူတွေထဲမှာဆင်းရဲတဲ့သူတွေနဲ့အဓိကအမျိုးသမီးတွေကပို့ပြီးတော့ပါလာကြတယ်ပေါ့လောက်ကိုင်အခွင့်အလမ်းတွေနေပါနေတဲ့ဆင်းရဲတဲ့သူမျိုးတွေအတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါဝင်ငွေတချို့ရစီတယ်ပေါ့နော်အင်ချီအရောက်တွန်းလှဲနဲ့ပို့တဲ့သူတွေကိုကျမတို့ကရေဘူးတဘူးကိုရေဘူးဝေက100ပေးတယ်ရှင် point တွေကို supervise လုပ်တဲ့သူတွေကိုလည်းတစ်နေ့ကိုသူတို့1000အားလုံးကိုကြီးကြပ်ပေးမဲ့လူကိုလည်းတစ်နေ့ကို2000ပေးထားတဲ့ဟာမျိုးနဲ့တွားတယ်ပေါ့အခုလိုမျိုးတွေဝေရေးလူရှင်လေးကလာပြီးဝေလိုက်တဲ့ခါကျတော့တောက်မဝယ်ရတဲ့ပတ်စံကိုအိမ်ငါးဘူးနေရာလေးမှာထည့်ပြီးစုမိတယ်After 6 months of running the program, the needs that came out from the beneficiaries was that we would like to move towards more sustainable livelihood options. From that perspective, UNDP actually developed an initiative where it took youth from these beneficiary households and provided them vocational training. The UNDP supplied us with a rapid response database. CSU then went and selected about 100 trainees to come in and join the vocational training program. UNDP have focused on entry-level office jobs, so that includes digital finance, call centres, general office, retail and hospitality. We have developed a very strong relationship with businesses, so they have offered to take in interns and many of them have offered positions to the successful trainees. One of the great things is that it's giving students confidence to come into an environment like our call centre. I think if these kids came in off the street and they hadn't had the program and the training they have, it would be very intimidating for them to come into that corporate environment.
thousands of phone calls per day, thousands of customers making contact, and not really having the confidence to be able to actually do that. So by training those students and exposing them to those type of experiences before they go into that environment, it's absolutely invaluable. I think it gives them a real chance to actually be successful. ဆရာမတွေကကျတော့စာအတိုင်းပဲမတော်ဘူးစာရောရရမယ်လက်တွေလည်းရရမယ်အဲ့တော့အလုပ်ဖွင့်ဝင်လို့ရှိရင်ညီမတို့ကမစိမ့်တော့ဘူးအကုန်လုံးကရင်းနှီးပြီးသားဖြစ်တယ်ပေါ့ညီမတို့ရက်ကွက်ထဲကိုရေလာဝဲတဲ့ထဲမှာညီမတို့အိမ်လည်းပါတယ်ပေါ့ရတဲ့ထဲမှာပါတယ်ရေဝေတာတော့ညီမတို့ကအများကြီးထောက်ကူပြုတယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့ဖြစ်ရှင်တာကျတော့ညီမကိုယ်ပိုင်ဝင်နဲ့ညီမမိသားစုထောက်ပံ့ခြင်းတယ် Hlaing Thar showed us there are shades of vulnerabilities that exist. Really understanding that and designing interventions accordingly is important. So this nexus approach to programming, I think, is a very powerful concept of programming in crisis contexts. အခုဆိုညီမဘဏ်မှာအလုပ်ရသွားတယ်ပေါ့ကိုယ်ပိုင်ဝင်ရလာပြီဆိုတော့မိသားစုကိုလည်းတက်နိုင်တယ်လို့ထောက်ပံ့မှာပေါ့